Arkadaşlar selam. Bugün size farklı bir çalışma yapayım dedim. 36 beden dar etek ama lastikli arkadaşlar. Çünkü kumaşımız dantelimsi bir kumaş, likralı. Şöyle göstereyim. Açık renk, kırık beyazla krem rengi arası bir kumaş. Likrası var arkadaşlar. O yüzden lastikli çalışacağız biz bu eteğimizi. Üstü lastikli, altı astarlı arkadaşlar. Ben ölçüleri vereyim size. Eteğimin boyu 40 olacak çünkü sonradan 60 santim volan takacağız altına. 88 santim basen çevresi, yani yarısı 44 diyoruz. 76 santimde arkadaşlar bel çevresi, yani 38'den kemer kullanacağız. Ben hemen lastikli olacağı için arkadaşlar dikişsiz tek katını alıyorum. Tek katını üstten temizleme çizgimi çekiyorum arkadaşlar. 4 santimde aşağıya lastik takım yeri bırakıyorum. Sonra hemen boyumu buluyorum arkadaşlar. 40 santim net boyum var. 1 santimde dikiş payım var arkadaşlar. 12 santim basen düşüklüğü düşüyorum. Sonra gönyeğimi kullanarak kumaşımızın düzüne gidiyorum arkadaşlar. Hemen basen ölçüme bakıyorum. 44, yarısı 22 arkadaşlar. Direkt yarısını alıyorum. 1,5 santimde dikiş payı. Kemeri mecburen basene göre kullanacağız çünkü lastikli olacak arkadaşlar. 1 santim daha ufaltabiliriz. Toplamda 23,5 geliyor. Biz 22,5'tan çalışabiliriz arkadaşlar. Çünkü basenden gireceği için kemer ölçüsüne göre daraltmamamız gerekiyor. Volanlı olduğu için arkadaşlar alt kısmı biraz daha dar olacak. Eğri ile alta biraz dar verdim. Yani şöyle hafif daralttım. Ve hemen altını kestim arkadaşlar. Önümüzü kestik. Aynı parçadan bir tane daha alacağım arkadaşlar arka olarak. Dikimi basit olacak. Üstten lastikli arkadaşlar. Bunu da göstereceğim ben size. Aynı ön kestiğim parçanın aynısından bir tane arka kesiyorum. Etek kesimim bitti sayılır. Üstüne lastik takacağım arkadaşlar. Üst kısmı bu. Lastik basen ölçüsüne göre aşağıya doğru daralıyor. Şimdi yapacağım şey arkadaşlar, hemen alt etek kısmına bakıyorum. Ön parçaya bakıyorum. 44 santim bitmiş arkadaşlar. Hemen volan keseceğim ben şimdi. Volanımızın arka kısmı arkadaşlar yere kadar olacak ama ön kısmı dizin altında asimetrik bir volan olacak arkadaşlar. Biz en uzun yerini baz alıyoruz. Volanımıza bakıyorum arkadaşlar. 60 santim.
Volanın takılacağı bölgeye bakıyorum arkadaşlar. 44 santim demiştim. Direkt daire şeklinde 44 santimi işaretliyorum arkadaşlar. Direkt daire şeklinde işaretledim. Evet. Hemen ortama bakıyorum. Tam 60 santim çıktı arkadaşlar. Doğru. Direkt kafanız karışmasın diye arkadaşlar ben kumaşı biraz fazla kullanıyorum. Elimde kumaşım var diye. Direkt daireden sonra 60-60 olarak dönüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şuradan çıkaracağım arkadaşlar. Daire şeklinde. Şöyle göstereyim. Bir parça çıktı. Evet. Oranımızı kestik. Öncelikle sonra direkt ortadan tutuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi asimetrik bir şekilde. Kafanız karışmasın diye beşiğini kesmedim arkadaşlar. Görün diye. Bir santim dikiş payını düşünerek ön boyumuz arkadaşlar 20 santim. Yani 22 santimden kesiyorum. ...35 santim. ...45 santim. ...ve 55 santim olmak üzere arkadaşlar... ...eşit bir şekilde... ufaltma yapıyorum bu anda. Önden arkaya doğru arkadaşlar. Normalde kumaş fazla diye arkadaşlar kafanız karışmasın diye fazladan kesim yaptım. Yoksa direkt ayarlama olayını da yapabilirdik. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Önümüz kısa, arkamız uzun, volanlı bir eteğimiz oldu. Evet. Burada hemen şu alt kısma takılıyor arkadaşlar. Alt etek ölçüsüne göre aldım. Hemen eteğimizi kaldırıyorum. Şimdi üst kesime geçeceğim. Üstte de aynı şekilde arkadaşlar kolda olan çalışması yapacağım.
Kolsuz bir üst keseceğim ve yaka. Kola volant takacağım arkadaşlar. Hemen üste bakıyorum. 43 boyum var. Yaka oyuntusunu arkadaşlar 8 santim veriyorum. Ve omuzumu meyilini veriyorum arkadaşlar. Eğri rigayla yakamı çiziyorum arkadaşlar. 16 santim iniyorum. Üstümün boyu 43 santim. 1 santim dikiş payını veriyorum arkadaşlar. 43 ve 1 santim dikiş 44 santim. Bedenimi bulmak için 24 santim iniyorum ama kol oyuntusu için değil arkadaşlar. Bedenimi bulmak için. Göğüs çevrem 82 santim toplamda. Yarısı 41 yapıyor arkadaşlar. Hafif ikra olduğu için ben 3 santim ekledim. 44 yaptım. 22 santim üzerinden kesim yapıyorum. 1 santim de dikiş payı. Omuzuma bakıyorum. 9 santim omuz var arkadaşlar. 9'u da verdim. Hemen kolsuz olacağı için kol oyuntusu bu bedende arkadaşlar 21 santimi geçmemesi lazım. 21 santimi verdim. Buna volan bir kol çalışması yapacağım arkadaşlar. Eğri rigayla da bel oyuntusunu vererek bedenimizi çıktım arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Dantelimsi bir kumaş olduğu için makasın ucuna takılıyor. Arka bedenimi de alıyorum arkadaşlar aynı şekilde. Omuz yüksekliğini düşünerek kumaşı üstten kaydırıyorum. Ufak beden olduğu için 2,5 santim falan veriyorum arkadaşlar. Normalde 3 veriyorum, seyredenler bilir. 3,5 santim düşerek arka oyuntumu da veriyorum. Robaya bakıyorum arkadaşlar. 36 robam var. Hemen 18 santim. Dikiş payını da verdim. 10 santim omuzun toplamı. Onu da aynı şekilde verdim. Volanın yapılacağı 21 santim arkadaşlar. Şöyle kaldırayım. Yine yayın bir ay şeklinde çiziyorum arkadaşlar. Kol boyum 14 santim. Kol takım yerim arkadaşlar 2 santim, 2-2,5 santim olacak. Hemen şöyle ters kesiyorum.
Kolu ters taktığımız zaman arkadaşlar kol da direkt volanlı olacak. Şöyle bir volanlı bir kol çıkacak arkadaşlar. Dikim aşamasını da göstereceğim ben size bunu. Şöyle kolu taktığımız zaman koltuk altından 0 başlayacak arkadaşlar. Takımı şöyle olduğu zaman direkt volanlı bir kol çıkacak karşımıza. Şimdi bunu kaldırdım arkadaşlar. Eteğin sadece alt kısmına yani etek kısmına arkadaşlar, volan olmayan kısmına astar takacağız. 4 katına getirdim. Aynı şekilde gene likralı bir astar kullanıyoruz arkadaşlar. Üstünde sadece beden kısmı arkadaşlar, yani göğüs kısmına astar kullanacağız. Omuz kısımlarına falan astar kullanmayacağız. Sadece dantel olacak. Hemen şöyle göstereyim. Astarımız kesildi. Kumaşımızı üstüne koyduk arkadaşlar. Görüntü, eteğimizin üst görüntüsü bu. Lastik takıldığı zaman. Ona bakayım. Volanımız da şu arkadaşlar. Arkası uzun, kuyruklu bir model yere kadar. Önü de kısa, diz altı bir etek modeli arkadaşlar. Bugün kesimimizde bu kadar arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere.